Макроэкономикӑри тӗп кӑтартусемпе пирӗн республика каллех Раҫҫейри ӳсӗмлӗ аталанакан регионсен йышне кӗчӗ, тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев приоритетлӑ наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем наци проекчӗсенчен чи пӗлтерӗшлисем халӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, ял хуҫалӑхне аталантарассипе, сывлӑх сыхлавӗпе, вӗрентӳпе ҫыхӑннисем пирӗн пурнӑҫа лайӑхлатас тӗлӗшпе нумай курӑмлӑ ӗҫсем май тума панине ҫирӗплетеҫҫӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑк тӑршшӗпе республикӑра бюджет укҫипе тухӑҫлӑ усӑ курас, шалу ӳстерес, нумай ачаллӑ ҫемьесене, чухӑнсене тата ветерансене патшалӑх енчен пулӑшас тӗлӗшпе тимлӗн ӗҫленӗ. Кӑҫал патшалӑх пулӑшнипе 2269 ҫын пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Ҫав тӗллевпе 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 315 ҫамрӑк ҫемье федераци бюджетӗнчен хваттер туянма субсиди илнӗ. Мускавран тинтерех килнӗ укҫана шута илсен вара ҫывӑх вӑхӑтрах тата 352 ҫамрӑк ҫемье телейлӗ пулӗ, терӗ строительство министрӗ Владимир Громов. Ҫитес ҫулта вӑрҫӑ ветеранӗсем валли ҫурт-йӗр туянмашкӑн 800 миллион тенке яхӑн уйӑрма палӑртнӑ. Анчах йывӑрлӑхсем те пур, калӑпӑр, хатӗр ҫурт-йӗр ҫитмест. Хӑш-пӗр хулапа районта ку енӗпе начар ӗҫленӗ. Хӑпартнӑ ҫуртсене те вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа строительство сферинче конкуренцие аталантармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Кунта чӑннипех те пысӑк укҫа ҫаврӑнать. Патшалӑх енчен те палӑрмаллах пулӑшу килет. Апла пулсан подрядчиксене тиркевлӗн суйламалла. Тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе те ыйтусем пулчӗҫ. Йӗпреҫре калӑпӑр вырӑнти влаҫсен ӗҫри тимсӗрлӗхне пула кӑҫал тӑлӑхсене пӗр тӑваткал метр ҫурт-йӗр те тивмест. Йывӑр пулсан та чӑваш хресченӗн ӗҫченлӗхне пула пирӗн республика Атӑл тӑрӑхӗнчи малта пыракан тӑватӑ регион йышӗнче. Юлашки ҫичӗ ҫулта ял хуҫалӑхне 12 миллиард тенкӗ хывнӑ. Сергей Павлов министр палӑртнӑ тӑрӑх, сӗт аш-какай туса илессипе ӳсӗмлӗ ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышӗ пӗтӗмӗшле илсен чакнӑ. Пӗтӗм тӗнчери организацие кӗнӗрен апла эпир йывӑр условисене кӗрсе ӳкме пултаратпӑр, тӗртсе илчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хаксем ӳссе каясси куҫкӗрет, рынок пире пусарса хума пултарать. Ҫакна ял хуҫалӑх производствин ертӳҫисен шута хумаллах. Шаннӑ ӗҫре пӗтӗм вӑя хурса тӑрӑшакансене Михаил Васильевич тав сӑмахӗ каларӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи лару-тӑру юлашки ҫулсенче палӑрмаллах лайӑхланчӗ. Наци проектне пурнӑҫлама 12 миллиард тенке яхӑн укҫа хывнӑ. Ҫавӑнпах-тӗр юлашки 20 ҫулта пӗрремӗш хут Чӑваш Енре ҫуралакансен йышӗ вилнисенчен ытларах пулнине палӑртрӗ Алла Самойлова министр. Укҫа хывни аван, анчах пирӗн халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла, унсӑрӑн лару-тӑрӑва йӗркеллӗ шайра тытса тӑма кансӗр. Ларура вӗрентӳ ӗҫӗнчи ырӑ палӑрӑмсене те хакларӗҫ. Республикӑри шкулсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне тӗпрен юсанӑ, столовӑйсем валли ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Анчах кунта та юсав ӗҫӗсем ирттерекен подрядчиксен айӑпӗпе ҫитменлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та лӑпланса ларма иртерех-ха. Юлашки 20 ҫул хушшинче пирвайхи хут ача сачӗсем тума тытӑнни вара чӑннипех ӳсӗм. Игорь Поручиков, Константин Козлов, Республика.